fil ufqi nuru kawkab. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad al-Fatihil Khatimil Mukarram. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad al-Mustafa al-Mujtaba al-Muhabbab. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ma laha badrun wa ghaba khayma. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, marihu nasrin bin nasri qad ma. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ma saratil aisu batna sayba. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa kulli man lil habibi yunsab. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa kulli man lin nabi yashab. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad waghfir wa samih man kana adhnab. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa ballighil kulla kulla matlab. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad wasluk bina Rabbi khaira madhhab. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad waslih wa sahhil ma qad tasa'ab. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, a'lal baraya jahan wa arham. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, asdaqi abdin bil haqqi a'raf. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, khairil wara manhajan wa aswab. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ma khairu yumnin ghanna fa a'rab. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala عليه أتقى الأتقياء. السلام عليه زين الأنبياء. السلام عليه أتقى الأتقياء. السلام عليك يا نور الظلام. السلام عليك يا كل المرام. السلام عليك يا نور الظلام. السلام عليك يا كل المرام. السلام عليك يا ذا المعجزات. السلام عليك، السلام عليك. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام على المقدم بالإمامة. السلام على المشفع في القيامة. السلام على المقدم بالإمامة. السلام على المشفع في القيامة. السلام على المظلل بالغمامة. السلام عليك، السلام عليك. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. صلوا على النبي محمد. صلوا على النبي محمد. Saterrossèpon ka'dinto pamaosan Maulud Kiai. Ngèrèng sadhâjâna patuma'ninah atè kaangghuy ngadhep dâ' Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ kalabân bâdâna Maulud Kiai ka'dinto, kaulâ ajunan sadhâjâ èangghep sareng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mulai dâri alam dhunnya kantos ka alam kobhur, kantos ka yaumul qiyamah pagi. Amin, Allahumma. Sè kapèng duwâ', samoghâ sadhâjâ hajat-hajat tuan rumah, barokahna shalawat sè èlantunaghi sareng Baiti Jannati, pondok pesantren santrè binè' dâri Al-Falah Soto Padamawu. Samoghâ tuan rumah sakeluarga, na' potona sadhâjâna èparèngana tekka hajat, bijahi Sayyidil Kaunaini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات. آمين. تبع الطلق بإذن رب الخلق. وضعت الحبيب، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا، ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه محل القيام. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي محمد. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. يا رسول الله صلوات الله عليك. Sakè' èparèngana sehat bân Allah. Sè andi' panyakèt ghing-ghringging, barokana shalawat, èlang panyakètta. Sè andi' hajat, barokana shalawat, èparèngè tekka hajat sampèyan. Kabbhi nèka napa can sampèyan, Bu, ghi? Ya, mon sampèyan ka shalawat nè-bângèyan, cora' la tangghâpi. Cora' la pangrasa tao kabbhi. Kaulâ ta' tao. Èngghi. Kaulâ tang-ngothèng nangès sampèyan ma' lè barokah, sampèyan sè ètangèsè acaca. Ka'emma ollè, èngghi? Ollè. Orèng nèka napa ca'na mangangghep dhibi' ka abâ'na, èngghi? Mon èman ongghu ka abâ'na, barokana shalawat, barokana silaturrahim, barokana pangajiyân, mon è dhunnya ta' èpapatao bân Allah, neng akhèrat sabâb odi' nèka bâdâ duwâ', odi' è alam dhunnya, odi' è alam akhèrat. Mon neng è alam kobhur, ya bi' sè kapèng bârâmpa, ka'rowa ghi' ta' sapertèna dhusa èkottho', nangèng ètanya'aghi, "Man rabbuka?" bân Allah, èngghi. Mon "Man rabbuka" nèka pon èjâwâb bân ajunan, barokana sholat ajunan ta' pernah kosong. Barokana sholat bân ajunan ètegga'aghi ongghu, maka sè laènna noro' bun. Sapanèka jhughân mon ajunan ta' èman ka bâdânna, mon terro suksessa, ghun karo bi' lako sè ètabâng, maka kaulâ ajunan tamaso' manossa sè gendheng. Gendheng ta' gendheng? Tabâng jâng-bâjângan ghânèka kennèng napa bhunten? Tapè mon nabâng kaulâ ajunan ka Khalik, Zat Maha Pencipta, insyaallah ta' kèra èpakorang papona. Amin, Allahumma. Kaulâ tanya mangkèn, ajunan asalawat, kalana ta' neggu' kètab, cora' nyantaya bâs, ya Allah. Apa kèng kalebbiyân èlmo rowa? Apa kèng sengka sè neggu'a kètab, can kaulâ? Apa kèng ta' mèlo kètab, can kaulâ? Èngghi. Ngèjhâm mon ta' ngèbâ kètab, ngèjhâm ka panitia bâdâ. Èkasiapaghi salalu bân kaulâ. Karna tuan masyarakat terro padâ so-sumennegan. Sè mator ka bengko, Bu Madus panèka, sè mator ka bengko, Nyi, kaulâ terro asalawat sè padâ Sumenep. Wa kadhiyâ Sumenep, can kaulâ. Èngghi bânnya' jhâma'an, alhamdulillah bânnya', bârâmpa, bâdâ 500. Nah, ghellâ', èpon torèpon, can kaulâ. Mon atanya ongkos, sè atanya ongkos mon ka kaulâ, èngghi. Sè ikhlas. Kèng mon ta' berri', atanya kaulâ. Ampèyan entar ka bengko, bânnè untuk kaulâ pribadi, bhunten. Kaulâ untuk napa èngghi pembangunan masa depan para santrè. Èngghi, dhâddhi sampèyan bân kaulâ èparèngè kètab nèka bânnè parèng malolo. Sampèyan bân kaulâ èsoro Shallu ala Nabi Muhammad. Marèna morok mangkèn shalawat dinèn, ghi? Siap? Iyâ. Shallu ala Nabi Muhammad. Nomor pètto'. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu. sallallahu alaihi wasallam, "Sab'atun min ummati fil jannah." Pètong golongan sè dhâri ommat Muhammad, ommaddhâ sèngko', iyâ jârèya bân Allah èjhâmin maso' dâ' dâlem sowarghâ. Semoga kaulâ ajunan sabâgiyân. Ta' osa kala' kabbhi, kala' sèttong, bâ'na pokokna kala' kabbhi pètto'. Nèka di antara sala sèttong, bân sampèyan èkaandi' sèpat. Èkaandi' nilai sampèyan marè, nilai sè nomer sanapa èyatorna. Napa polè sampè' nilai pètto', alhamdulillah. Ponapa ka'dinto sè èjhâmin maso' sowarghâ sareng Rasulullah, ommat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Syabbun taibun. Pemuda atabâ pemudi sè odi'na salalu atobhât ka Allah. Mon rèng towa atobhât wajar. Èngghi. Èngghi napa bhunten? Orèng towa wajar, orèng towa atobhât wajar, cè' wajar. Anapa? Karna la towa. Karna la marè ngakan sabhârâng. Karna la tobuk sabhârâng. Ngèna orèng tobuk. Sabâgiyân ngèco' la tobuk ngèco'. Bâgiyân samaèn rèng binè' la tobuk rèng binè'. Èngghi. Pas atobhât, wah. Nèka sè ta' wajar sè bân Rasulullah èjhâmin maso' dâlem sowarghâ. Syabbun taibun. Pemuda atabâ pemudi mu'allaqun fillah, èghântongngaghi odi'na ka Allah. Ta' bânnya' gaul. Napa polè? Napa polè ajhâlân? Napa polè dâremma nyamana? Asepèda nè'-binè' ta' sadârâ. Napa? Syabbun taib. Atobhât rombon enjâ'. Ko' ta' kaluwarna kecuali engko' èpakon ummi. Kecuali engko' èpakon tang ghuru ko' ta' kaluwarna. Arapa ta' kaluwar, bân? Enjâ' ko' teppo' tang mata tageppok bân bhârâng sè èlarang Allah. Nèka syabbun taib. Yâ, mon kaulâ sampèyan sè obu'na bârna tello', bâdâ sè coklat, bâdâ sè potè, bâdâ sè coklat nèka bhâkal potè, sè la potè la menthok, èngghi. Èngghi, ro-maro. Mon pas ta' atobhât, kèng bungghâl. Pagghun bâgiyân sè ngerter pèssè, la ta' enga' ka bhâjâng sakalè, bhâjângnga èpètam. Ècapo' napa? Ècapo' bâdâ panas aghâbây cong. Kèng, insyaallah bâgiyân Anisa, insyaallah bhunten, èngghi. Yâ, bâdâ kèya. Bâdâ kèya, kèng, insyaallah bânnya' atobhât, èngghi. Daripada sè bâ'-lambâ' sè ghi' pernah yon, sè ghi' pernah bânnya'è bapa', èngghi. Insyaallah mangkèn pon tao kabbhi hokom. Kenapa bhunten? Kita sakalangkong nyèm ajang amanah sapanèka ngonjhâng kaulâ. Setiap bulan bâdâ rutinitas morok. Di antara sè èburu'aghi dâ' polè tentang halal bân haram, soccè bân najis, nèka terro sè èburu'. Tentang ridho bân laknat nèka terro sè èburu'. Di sè pertama, èngghi panèka, ta' lakè' ta' binè' dâlem kaodi'ân atobhât ka Allah nèka sè èjhâmin maso' sowarghâ. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shadaqatus sir. Sedekah sè èsamarraghi. Ini sampèyan sè orèng bhâghus, bhunten. Kèng ajhâr kaangghuy dhâddhi orèng sè mon terro dhâddhi orèng bhâghus, kodhu along-polong bân orèng sè ahli sala la ta' bhâghus, kè akanca malèng. Itu ta' bhâghus. Èngghi mon kowat iman è dâlem dâdâna. Èngghi. Sabâb iman panèka al-imanu yanqus. Kadhâng iman panèka korang, kadhâng iman nèka yazid, kadhâng atamba. Nèka iman. Lakona atè. Sè ngurus atè nèka Allah langsung. Bânnè malaikat. Shallu ala Nabi Muhammad. Semoga ajunan termasuk manossa sè ahli asadaqah. Mon la cè' ta' andi'en, Nyi. Cè' ta' andi'en. Èngghi. Dhigghâl mesti ta' osa sibuk. Kor senyum ka kaulâ jhâ' maraos. Sala la ta' ghellu. Dhuli molaè kadâ' nèka nyètto sanèka lakar cè' fanatik kok. Yâ, bos, yâ, nanti kabbhi. Eh, aroma tanya bis, yâ, entar. Entar, yâ, entar, Bu. Bagus, dadi Bu Nyai dan kaulâ. Èngghi panèka kaulâ ngècè' paham kaulâ, ècongngo' èabâs jhâma'an, ta' nyabis karo, iyâ ra. Awas marèn. Bâdâ awas, ah. Èngghi, dhâddhi terro ghilâ mon ghuru panèka lakar. Nèka pantes dhâddhi ponakan ghulâ sanèka. Sabâb nèka tokang nyèmpo' pèssè. Nèka. Sè jelas, bilâ bâdâ ketua, insyaallah bâdâ jamaah. Ta' mungkin dhâddhi ketua, mèla ka ketua nèka harus mengayom. Mengayom nèka ta' ngennèng ngala' bân soro, jhâ' ngala' keputusan karebbhâ dhibi' kodhu bil musyawarati, kodhu amusyawarah. Tojjhuwân ponapa? Listikhraji shawab, sopajâ musyawarah panèka bisa ngalowaraghi pendapat sè adân shalawat nèka mon orèng ta' tao èsèlèn acaca. Anapa ma' acaca? Karena ta' cinta ka Rasulullah. Anapa ma' ta' cinta ka Rasulullah? Karena bi' Allah tè'-tètèsè hidayah. Anapa ma' tè'-tètèsè hidayah? Polana orèng nèka ahli ma'asi. Napa ahli ma'asi? Orèng sè selalu alako. Èngghi, "Wa fadlullahi la yu'ta li 'asi." Allah ta' bhâkal aberri' hidayah dâ' ka orèng sè ahli ma'si. Nèka sè nomer 2, kaulâ ajunan sadhâjâ kodhu bânnya' sodako sir. Sodako nèka para hadirat tajlibur rizqa. Mon terro ana'na sukses, tarè' kalabân, pancèng kalabân. Mon terro andi' ana' sukses, bâdâ pondhuk. Napa umpan, napa nyamana ghi? Pancèng, pancèng kalabân sedekah, bânnya'è sedekah. Ana' tamba bâdâ pondhuk, bânnya'è sedekah. Bânnè sajân cerrè'. Sampèyan sala ana' la ta' mondhuk, cerrè'. Dhu, ma', ajâ' matèya kabbhi. Bo' èngghi jhâ' orèng kaulâ ana' empa' nyè tako' mellas, sè no'on rejekkèna ka Allah. Jhâ' rè'-cerrè' sampèyan ka abâ'na dhibi' jhâ' cerrè'. Jelas, orèng mon terro tekka hajhât, ghuwi' kalabân. Sampèyan masè tekka hajhât kadhâng, sedekana korang, insyaallah ana'na sè tekka hajhât nèka ta' salamet. Anapa? Karna tadâ' ghuwi'na. Padahal sampèyan parlo. Pèssè ta' andi'. Ma' dhâddhi entar ka tatangghâ, sapopo ta' papolong, anapa? Wi'-ghuwi'en ko' korang. Padâ sapanèka. Ajunan mon ana' terro tekka hajhât, niyat. Engko' satèya aghuwi'a rejekkèna tang ana' melalui, mènangka as-shadaqatu tudfi'ul bala. Orèng asadhâka nèka mowang bâlâi. Shallu ala Nabi Muhammad. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto, orèng sè èjamin sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maso' sowarghâ, orèng sè biyasa ngalaksana'aghi sholat duha. Aktif duhana. Aktif? Aktif ka sabâ? Dârem jâ' karo rèya ngembâlâ. Ngala' sè dimma rèya. Ngala' syabbun ta'ibun abâ' la towa. Èngghi. Ngala' syabbun ta'ibun abâ' sadhâka sir, abâ' cerrè'. Coba mon sampèyan ta' cerrè' ghâllu. Mesti kaulâ cerrè', Nyi. Enten kaulâ ta' ngoca' kaulâ lambâ'. Kaulâ nèka bâdâ santrè. Bâ', sè ngakana, Bâ', mon bâdâ bi-lebbin, mon tadâ', ta' mèkkèrè kaulâ. Nèka bâdâ orèngnga. Bâ', sè ngakana, Bâ'. Kèng kaulâ ngoca' pasèdhân Nyai, sadhâkana Nyai lakar dâri hari pertama sampè' 40, kaulâ ngoca' ka santrè, "Bâ', jhâ' mènta kèrèm jhuko', yâ." Dinah ko' kabbhi samasa 40 arè. Sadhâka kaulâ lakar, bânnè kèng ngango'-ngo', kèng ngabâlâ, adâ' ghânjhâna, adâ' jhâ' la èkabâlâ. Dâ' remma sè ta' ngoca' jhâ' kaulâ ngabâlâ, èngghi. Pon marè 40 arè. Apa ngrasa nèser nèka bâdâ orèngnga? Kan bâjâna nèka ngala' nasè' malolo ka bungko. È ka dâpor, ta' ngala' pa-apa, pa-apana kèrèm nambun, tempe kerrèng, napa sanèka. Bâ', sè ngakana, Bâ', ghi' lagghu, Bâ'. Kadhâng bân kaulâ ghuringngaghi nasè', kadhâng bân kaulâ ghâbâyaghi cèngè, kadhâng bân kaulâ ghessengngaghi terrong, sanèka. Bân arèn nèka. Èngghi, nèka asllina samènggu bi' embu'na, satengnga bulân napa samènggu kaulâ ta' tao sè ngoca'a. Iyâ bâdâ sè ta' sakalè rowa dâ' iyâ ro. Yâ, bâdâ sè satengnga bulân, bherrâs saghântang, pèssè 50, bâ' mendhengnga. Kaulâ atanya'a ghâllu. Mendhengnga. Oh, ta' kèng la rèya ra, ghâllu la. Ayo. Ta' mendheng. Polana kaulâ ana' Sidogiri. Jhâdhong, adhâ'âr du kalè, maka nèka bânnè du kalè, lo. Nèka marèn pabânnya' nasè'na nèka. Lak-mellak nèka. Dinah jhâ' todus, Bâ', engko' mellak iyâ, Bâ'. Dinah la tang anggota, bân. Pabânnya' nèka paya nebbhu terbang, èngghi. Bânnè nasè' anjing, kemma tuan rumah nèka. Bâdâ. Satè, Bâ', monyè bung, la, Bâ'. Bân marèn bherri' duwâ'ân satèna, Bâ'. Laèn èttongan, Bâ'. Shallu ala Nabi Muhammad. Dhâddhi, mon bisa, sholat duha, jhâ' sampè' andi' sèfat cerrè'. Mon jhâ' sangkèngnga kaulâ ajunan ta' cerrè', torè. Kaulâ entar ka Sidogiri, Nyi. Nyemmèna madhâbu, ghuru nora ngaradhinaghi, jhâ' rèng lora sè pas kasokan. Dina ko' sè nora, ta' osa nyabing mè, jhâ'. Engko' nora ko' jhâ' ka roma semma', dhâbuna lora. Nèka bâdâ lora tako' tè' dhâ'âri. Enten tako' anu ghâllu, jhâ' rèng kaulâ mon ka' rowa tè' dhâ'âri kaulâ sè sakè' atè. Molaè ghellâ' adhânte' kor adhânte' binèna ta' ènggi. Napa ngajhi dhâ' remma jhâ' ka' rowa la kennengnganna? Ènggi, ta' mon kaulâ bân sampèyan kodhu ngajhi ènggi. Kaulâ bân sampèyan rèng budhu, kodhu bânnya' ngoras, kodhu bânnya' nèmbâ, kodhu bânnya' listafidin, kodhu bânnya' ngalap faidah. Kesempatan luar biasa, ta' ojhân sa'at samangkèn panèka, kèng polana èparèng Allah. Dhâddhi, kaulâ entar ka Sidogiri, Nyi. Kan bâdâ amal anona napa pun, pundi amal Semeru, ghi? Amal, Bu, amal, Bu. Adâ', Nyi, du ibu'na can kaulâ. Kaulâ la bânnè sampèyan. Mon ajunan ta' manabi can bibing mè. Arapa? È pondhuk bânnya' sè sadhâkana, ta' manabi abdhina bâ'in. La ka roma sè lebbi ta' andi' pèssè ngèbâ mon èajhâk kaulâ. 5.000, 5.000, 5.000, 5.000 sanèka. Alhamdulillah, kaulâ mangkèn, Bu, Nyi, alhamdulillah. Ghâllu nama sè èkoca' cerrè' kaulâ andi' kennengngan. Kennengnganna kaulâ nèka kaulâ aghârâp pondhuk, lakar ta' rè-marè. Napa jhâ' rèng kaulâ rèng tadâ', Nyi? Ènyarèyaghi tos-dântosan onjhângan jimat sa'nyi kaulâ. Neng-neng An-Nisa bilâ rè la. Kaulâ mon onjhângan ka jimat sa'nyi ghânèka urusan 500 pon. Endi' sè kabelli semmèn 10 sak? Mon nantè' dhi sampèyan kaulâ todus nèka. Dhâddhi kaulâ napè-apè ghâllu morok marè sanèka bherri' pèssè bi' orèng kala' bi' kaulâ. Sè pentèng ta' dhâddhi mon kaulâ. Kaulâ mon dhâddhi mon kaulâ. Bânnè sampèyan malolo sè nyamma sama sè kaulâ mon dhâddhi emmas bânnya'. Kèng alhamdulillah, ta' èberri' kenceng bân Allah. Amin. Allahumma. Kaulâ maka mator ka Allah. È dhâlem atèna abdhina, ya Allah, jhâ' pangibâi dhunnya sakalè, ya Allah. Tako' hisabna luar biasa. Yauma yuhma fi jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum. Hadza ma kanaztum li anfusikum, fadzuqu ma kuntum taknizun. Ya imamar rusli ya sanadi, anta babullahi mu'tamadi. Mu'tamadi, mu'tamadi, ya habibi, ya habibi. ahlil halli wal harami. Wal harami, wal harami, ya habibi, ya imamar rusli, ya sanadi. Allah, Allah. Anta babullahi mu'tamadi, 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 ya habibi. Ra'at ainun wa laisa tara. Allah, Allah. Mithla Taha fil wara basyara. Wara basyara. Wara basyara. Ya habibi, ya imamar rusli, ya sanadi. Allah, Allah. Anta babullahi mu'tamadi, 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 ya habibi. Khairu man fawqa Ya habibi, ya imamar rusli, ya sanadi. Allah, Allah. Anta babullahi mu'tamadi, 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 ya habibi. الحبيب أجمل ذكرى. صلوا معنا. Ayo. معنا يا خطاى. فهو عمادي يوم المعاد. نبينا طه. sallam ala maulana alaihi wal ali wa sahbi alladhi fahuwa ibadi yaumal ma'adi. Nabiyuna Tahal Mukhtar Hayyul Habib. Shallu ala Nabi Muhammad. Alaikum. Ahmad ya nural huda bi syauqin faqal mada aini tarju an tarak ruhi ya habibi fidak. Ahmad ya nural huda bi syauqin faqal mada aini tarju an tarak ruhi ya habibi fidak. Ahmad ya nural huda bi syauqin faqal mada aini tarju an tarak ruhi ya habibi fidak. Ahmad ya nural huda bi syauqin faqal mada aini tarju an tarak ruhi ya habibi fidak. Namat a'yunil yauma. Ya Rasulullah. Namat wal haninu nama. Namat a'yuni yauma. Ya Rasulullah. Namat wal haninu nama. Ya Habiballah. Rahat tantawini. Allah. Ru'yak, ya Rasulullah. Allah, Allah, Allah. Ahmad ya nural huda bi syauqin faqal mada aini tarju an tarak ruhi ya habibi fidak. Ahmad ya nural huda bi syauqin faqal mada aini tarju an tarak ruhi ya habibi fidak. Anaqta qalbi. Ya Rasulullah. Dhabat fi yadayhi yadi. Ya Habiballah. Anaqta qalbi. Ya Rasulullah. Dhabat fi yadayhi yadi. Ya Habiballah. Nadathu uyuni. Wa baha lamasal qalba. Ahmad ya nural huda bi syauqin faqal mada aini tarju an tarak ruhi ya habibi fidak. Ahmad ya nural huda bi syauqin faqal mada aini tarju an tarak ruhi ya habibi fidak. Bâri' bungkona, bâk rèpot sè tapanggiyâ bân salawat pas jhâ' nangèng, èngghi? Akèng sampèyan sè kabhuru molèya, èngghi? Ongghu èman. Taon dâteng teppa' è arè mangkèn bellum tanto katemmo soal panèka. Dhâddhi kesempatan terakhir è arè panèka, sabâb taon dâteng antara tangghâl bân arè nèka ta' padâ, èngghi. Dhâddhi kesempatan emas, ajunan saat samangkèn ngolatè santrè kaulâ nèka sè dheng-beddheng nèka, ghellâ' ta' mandi nèka, ghellâ' ta' mandi nèka. Dâteng sakola, buru-buru kabbhi. Kaè semoga barokah, ghi. Semoga èkèrèm judhu sè bhâghus, ghi. Mon maca amin sampèyan, mesti aman sampèyan laris. Moga paju lakè kabbhi, ghi. Sè ghântheng, sè soghi, sè alèm, ghi. Shallu ala Nabi Muhammad. 26, buka. Kelingking, kelingking. Man ana, man ana, man ana laulakum. Kaifa ma hubbukum, kaifa ma ahwakum. Bu, minta tolong, Kak, ya, Bu. Ana, man ana laulakum, kaifa ma hubbukum, kaifa ma ahwakum. Man ana, man ana, man ana laulakum. Ya Allah, jhâ' papegghâ'aghi bân ghuru abdhi dhâlem, ya Allah. Sabâb ghuru abdhi dhâlem sè bisa abdhi dhâlem kadhi ka'dinto, ya Allah. Nyo'ona parèngè kaberkatan ghuru-ghuru abdhi dhâlem, ya Allah. Siapalah diriku, siapalah diriku. Tanpamu, wahai guru, tanpamu, wahai guru. dâri apoy naraka Allah. Orèng sè nangès amarghâ enga' ka dhusa. Ghi' nangès enga' ka dhusa. Bâ' lambâ' sè kaulâ ajunan bârâi ka tatangghâ amosowan bân tatangghâ sadhâjâna bân malem èkèngaè. Air mata bercucuran tidak terasa. Panèka paghi' sè bhâkal ngalangna ajunan è bâkto maso'a ka dâlem naraka. Air mata sè ghâgghâr panèka. Amin. Kèra kaulâ atanya'a. Kèra. Ajunan bân malem napa nangèsè dhusa, napa nangèsè polana bânnya' otang? Bânnya' dusana? Tanya polè. Bâgiyân sè ta' èlang lakèna, bân sè èlang lakèna, kaulâ acaca sè èlang lakèna. Bâgiyân lakèna sè ta' ghellem lè-molè, ta' sakinah bâdâ è bengkona. Kol maghrib mangkat, kol 2 buru dâteng. Mon ghi' sabulân èjâ-kajâ, dhing pon 3 bulân, ma' bâdâ ngetterra atè. Nangès napa bhunten sampèyan? Amarghâ napa? Jujur, Bu. Èkowaghiyâ bân kaulâ, salakèna sampèyan sè biyasa agrambol, bânnè agrombol, agrambol bân rèng laèn. Semoga èpasadar bân Allah. Sè penting ghellem asalawat, insyaallah barokah. Nèka ta' terasa, bânnè ajunan maos dhibi' è bengkona. Kaulâ yakin palèng bisa ajunan ghun karo sè lagu jhâ' pon. Palèng jhâ' bi' padâ ghellâ' karo emmon. Cè' abit samarè. Tapè mon èkaroyok, padâna sopo-sapo sèttong. Sampèyan èghâbâyâ napa? Palèng eppol ghâbây kè'-congkè', ènggi. Tapè mon po-sapo èpapolong, barokana bânnya', manfaatta bânnya'. Apa sapo karè tek-kotek èjujjuwaghi, ghi' padâ, so ajunan sadhâjâ bânnya' dusana tapè kenceng hadir fi majlisil ilmi, fi majlisis sholawat, sadhâjâ dusana qad ghafartu lahu, èsapora sadhâjâ bân Allah. Amin. Palèmana dâri pangajiân, akadhiyâ fitroh, akadhiyâ bhâji' sè ghi' buru la. Amin. Kala' kètab rejeki. Boten saja bânnya' sa'nu kètab kok saja ngabit kok. Kadhung-kadhung modâ nèka pon. Dhâddhi nangès amarghâ tako' ka Allah, paghi' bhâkal dhâddhiyâ lang-ngalang apoy naraka. Ta' kèra mabâna apoy naraka. Heh, orèng ghi' arèya. Arèya aèng matana bâ'na. Ta' dâpa' bâ'na bâ'na, onjhur bâ'na bâ'na bâdâ è sowarghâ. Cè' pon naraka. Anapa? Sabâb ampon tergolong sè nomer ennem èngghi ka'dinto, orèng sè odi'na salalu semma' dâ' para alim, para ulama. Wa mujalasatul ulama. Kaulâ serrèng morok, serrèng morok bâdâ dâlemma Haji Aminati sapanèka. Orèng mon semma' ka ulama, jangankan èlmona èterro, ghân ngadhep pon Allah senneng. Malaèkat padâ mola, "Duh, wa' saling hadap menghadap." Dan nèka ghuru ka saya tegur bân nyana. Anapa? Karena ètemmo bân nyana arè teppa' marè. Padahal menunggu yang keterangan. Manossa bilâ pon saling pandang memandang antarana sè ngajhi, antarana sè morok bân sè ngajhi, maka ghânjhârânna 10 kautamaan èbâghi ka ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Sè nomer pètto' èngghi ka'dinto, orèng sè odi'na salalu nèserran ka rèng laèn. Napa polè pas majhâlân pèssè haram ta' sakalè. Nèserran, bâdâ tatangghâ bhuto. Adhu, iyâ, tang mobil anggun. Iyâ, tang pèssè anggun. Pokoknya iyâ, tang lakè anggun. Iyâ, tang pèssè anggun. Nèka nyamana orèng nèser. Orèng mon nèserran bu aghu èkarindui sowar. Ènga'è, nèserran ta' nèserran? Pasèra? Lakè ghi, empon lakè kadhu, adhu. Sadhâjâna adhu engko' na' bâdâ nèng ka'dinto. Kadhâng rèng lakè sè korang pangartè. Kan ta' nyinggung rèng lakè. Rèng lakè nèka kala' nyamana dhibi' kadhâng. Ini, Abu Ahmad tang ambo punya pèssè rèng lakè nèka kok noko. Oke. Rèng lakè nèka kan empon pèssè sè ghâbây adâ', tapè sakinah è dâlem atè, mawaddah. suami tercinta kepada istri tercinta. Lagi, meskipun kiai ini, mentang-mentang apa, kebeci'i ya, pon rèng binè'. Èngghi, èngghi, mon lalakè' nèka ya, sataon sabbhâr, 2 taon sabbhâr, 3 taon sabbhâr, 4 taon nèka mulai pon, mulai kerso. Anapa? Sebab ada batas kemampuan. Kaulâ yakin, mon jamaah ka'dinto, insyaallah tadâ' sè nyarè dhiyâ. Sakalè nèka bâcana shalawat, tadâ' sè ngoca' sakalè. Berarti nèka ta' nyarè, ngoca' ta' ngoca'? Ngoca' ta' ngoca'? Oh, buka nomor. Sedoro, kita mau ambil. Ini boleh ngambil nomor terakhir, ya. Ini mau keluar. Ayo, Toki. Nomor 13. Hah? Belum? Mergo dâ' kurang shalawat. Ing akhirè uripe ora nikmat. Asareng. Gampang kecegur maksiat. Uripe dadi tersesat. Sing ta' jaluk ning kancaku. Ayo padha ngakehna shalawatmu. Supaya tentrem atimu. Salamet donya lan akhiratmu. Shalawat. Ayo shalawat. Wong Gusti Allah wae shalawat. Sareng shalawat. Shalawat. Ayo shalawat. Wong malaikat wae shalawat. NKRI harga mati. Shalawat sampai mati. Taubat sebelum mati. Kepingin sukses, ayo shalawat. Ingin barokah, ayo shalawat. Pengin syafaat, ayo shalawat. Shalawat, shalawat. Shalawat, Muntaqimu, ya Afu, ya Rauf, ya Malikal Mulki, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Muqsit, ya Jami', ya Ghani, ya Mughni, ya Mani', ya Darru, ya Nafi', ya Nuru, ya Hadi, ya Badi', ya Baqi, ya Warith, ya Rasyid, ya Sabur, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Terakhir, isyfa' lana, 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 ya Habibana. Isyfa' lana, isyfa' lana, ya Rasulullah, ya Habibana. Isyfa' lana, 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 ya Habibana. Isyfa' lana, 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 ya Habibana. Laka syafa'ah, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah. Wa hadza matlabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah. Wa hadza matlabi, ya Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi. Allah, Allah, Allah. Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi. Ya Rasulullah. Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Habibin Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Habibin Nabi. Ahmadullah tsumma hamdan mustami. Musalliyan 'alal khitamil anbiya. Musalliyan 'alal khitamil anbiya. Wal ali washabil hudatil atqiya. Wal ali washabil hudatil atqiya. Salatu bisalamil mubini li nuqtatit ta'yini. Ya gharami. Salatu bisalamil mubini li nuqtatit Asyura. Shallu alaihi. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma iftahna wa innaka khairul fatihin. Allahumma rzuqna wa innaka khairur raziqin. Allahumma iftahna wa innaka khairul fatihin. Ya Allah, bukka'aghi sadhâjâ sè aèntep, ya Allah. Bukka'aghi sadhâjâ sè jhâu, pasemma'aghi, ya Allah. Sè andi' hajhât nyo'ona èkabbhullaghi barokana sholawat, ya Allah. Sè andi' kasakè'an nyo'ona barokana aèng sè bâdâ è adâ'na para kanca. Nyo'ona, ya Allah, barokana ajunan èsabâ'aghi dâ' aèng ka'dinto, ya Allah. Sè sakè' nyo'ona pasèhattaghi, ya Allah. Sè andi' jhât-hajhâdhân nyo'ona parèng tekka hajhât, ya Allah. Nyo'ona aèng sè bâdâ è adâ'na para kanca ka'dinto sè bhâkal èsèrè powasa sareng sè andi', ya Allah. Nyo'ona sareng ajunan èparèngana kaberkatan fid dini wad dunya wal akhirah. Sè ngènom aèng ollèna sholawat, nyo'ona paghi ya Rama sareng ajunan, jhâ' papelghâ'aghi, ya Allah. Palanjhângaghi omor sè barokah, ya Allah. Dhâddhiyaghi lan-jhâlân sowarghâ sadhâjâ sè ètèndhâghâghi abdhi dhâlem, ya Allah. Sè asareng para kanca sadhâjâna nyo'on patuma'nina'aghi atè kaangghuy nyambhung dâ' ajunan, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, ya Rabbi, alhal ilaika wajjahtul amal. Ya Rabbi, ya alimal hal, ilaika wajjahtul amal. Famnun alaina bil iqbal. Famnun alaina bil iqbal. Wa kun lana wasluhil bal. Wa kun lana wasluhil bal. Ya Allah biha, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Rabbi, ya Rabbil arbab. Abduk faqiruk alal bab. Ya Rabbi, ya Rabbil arbab. Abduk faqiruk alal bab. Ata wa qad batal asbab. Ata wa qad batal asbab. Mustadrikan ba'da mamal. Mustadrikan ba'da mamal. Ya Allah biha, ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha. Ya Allah biha, ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Rabbi, ya Rabbi, inni as'alukal afwa anni. Ya Rabbi, ya Rabbi, inni as'alukal afwa anni. Wa lam yakhib fika dhanni. Wa lam yakhib fika dhanni. Ya malikal mulki ya wal. Ya malikal mulki ya wal. Ya Allah.